Bienvenidos a este cuarto video de la serie dedicada a Campos de Castilla, de Antonio Machado. En esta ocasión les traigo una entrega muy especial, porque aquí podrán escuchar de principio a fin la obra más extensa y trascendental del libro, La Tierra de Álvar González, primero en su versión en prosa y después en su forma poética en verso. De esta manera tendrán la experiencia completa, tal como Machado la concibió. Si disfrutan de la literatura, los audiolibros y el estilo inconfundible de Antonio Machado, los invito a que se suscriban al canal y activen la campanita. Así no se perderán los próximos videos de esta serie, ni otras joyas de la literatura clásica. Prepárense para sumergirse en un relato intenso, lleno de simbolismo, tragedia y poesía. Aquí comienza La Tierra de Álvar González, en prosa y en verso. El sueño abrióse al claro día. 3 niños juegan a la puerta de la casa. La mujer vigila, cose y a ratos sonríe. Entre los mayores brinca un cuervo negro y lustroso de ojo acerado. «Hijos, ¿qué hacéis?», les pregunta. Los niños se miran y callan. «Subid al monte, hijos míos, y antes que caiga la noche, traedme un brazado de leña». Los 3 niños se alejan. El menor, que ha quedado atrás, vuelve la cara y su madre lo llama. El niño vuelve hacia la casa y los hermanos siguen su camino hacia el encinar. Y es otra vez el hogar apagado y desierto, y en el muro colgaba el hacha reluciente. Los mayores de Álvar González vuelven del monte con la tarde, cargados de estepas. La madre enciende el candil y el mayor arroja astillas y jaras sobre el tronco de roble, y quiere hacer el fuego en el hogar. Cruje la leña y los tueros, apenas encendidos, se apagan. No brota la llama en el lar de Álvar González. A la luz del candil brilla el hacha en el muro, y esta vez parece que gotea sangre. «Padre, la hoguera no prende, está la leña mojada». Acude el segundo y también se afana por hacer lumbre. Pero el fuego no quiere brotar. El más pequeño echa sobre el hogar un puñado de estepas y una roja llama alumbra la cocina. La madre sonríe y Álvar González coge en brazos al niño y lo sienta en sus rodillas, a la diestra del fuego. «Aunque último has nacido, tú eres el primero en mi corazón y el mejor de mi casta, porque tus manos hacen el fuego». Los hermanos, pálidos como la muerte, se alejan por los rincones del sueño. En la diestra del mayor brilla el hacha de hierro. Junto a la fuente dormía Álvar González, cuando el primer lucero brillaba en el azul, y una enorme luna teñida de púrpura se asomaba al campo ensombrecido. El agua que brotaba de la piedra parecía relatar una historia vieja y triste, la historia del crimen en el campo. Los hijos de Álvar González caminaban silenciosos y vieron al padre dormido junto a la fuente. Las sombras que alargaban la tarde llegaron al durmiente antes que los asesinos. La frente de Álvar González tenía un tachón sombrío entre las cejas, como la huella de un asegur sobre el tronco de un roble. Soñaba Álvar González que sus hijos venían a matarle, y al abrir los ojos vio que era cierto lo que soñaba. Mala muerte dieron al labrador los malos hijos a la vera de la fuente. Un hachazo en el cuello y 4 puñaladas en el pecho pusieron fin al sueño de Álvar González. El hacha que tenían de sus abuelos y que tanta leña cortó para el hogar, tajó el robusto cuello que los años no habían doblado todavía, y el cuchillo con que el buen padre cortaba el pan moreno que repartía a los suyos en torno a la mesa. Hendido había el más noble corazón de aquella tierra.
porque Álvar González era bueno para su casa, pero era también mucha su caridad en la casa del pobre. Como padre habían de llorarle cuantos alguna vez llamaron a su puerta, o alguna vez le vieron en los umbrales de las suyas. Los hijos de Álvar González no saben lo que han hecho. Al padre muerto arrastran hacia un barranco, por donde corre un río que busca al Duero. Es un valle sombrío lleno de helechos, hayedos y pinares. Y lo llevan a la Laguna Negra, que no tiene fondo, y allí lo arrojan con una piedra atada a los pies. La laguna está rodeada de una muralla gigantesca de rocas grises y verdosas, donde anidan las águilas y los buitres. Las gentes de la sierra en aquellos tiempos no osaban acercarse a la laguna, ni aun en los días claros. Los viajeros que, como usted, visitan hoy estos lugares, han hecho que se les pierda el miedo. Los hijos de Álvar González tornaban por el valle, entre los pinos gigantescos y las hayas decrépitas. No oían el agua que sonaba en el fondo del barranco. 2 lobos asomaron. Al verles pasar, los lobos huyeron espantados, fueron a cruzar el río, y el río tomó por otro cauce, y en seco lo pasaron. Caminaban por el bosque para tornar a su aldea con la noche cerrada, y los pinos, las rocas y los helechos por todas partes les dejaban vereda como si huyeran de los asesinos. Pasaron otra vez junto a la fuente, y la fuente que contaba su vieja historia cayó mientras pasaban y aguardó a que se alejasen para seguir contándola. Así heredaron los malos hijos la hacienda del buen labrador que una mañana de otoño salió de su casa, y no volvió ni podía volver. Al otro día se encontró su manta cerca de la fuente y un reguero de sangre camino del barranco. Nadie osó acusar del crimen a los hijos de Álvar González, porque el hombre del campo teme al poderoso, y nadie se atrevió a sondar la laguna, porque hubiera sido inútil. La laguna jamás devuelve lo que se traga. Un buhonero que erraba por aquellas tierras fue preso y ahorcado en Soria, a los 2 meses, porque los hijos de Álvar González le entregaron a la justicia y con testigos pagados lograron perderle. La maldad de los hombres es como la Laguna Negra, que no tiene fondo. La madre murió a los pocos meses. Los que la vieron muerta una mañana dicen que tenía cubierto el rostro entre las manos frías y agarrotadas. El sol de primavera iluminaba el campo verde, y las cigüeñas sacaban a volar a sus hijuelos en el azul de los primeros días de mayo. Crotoraban las codornices entre los trigos jóvenes, verdeaban los álamos del camino y de las riberas, y los ciruelos del huerto se llenaban de blancas flores. Sonreían las tierras de Álvar González a sus nuevos amos, y prometían cuanto habían rendido al viejo labrador. Fue un año de abundancia en aquellos campos. Los hijos de Álvar González comenzaron a descargarse del peso de su crimen, porque a los malvados muerde la culpa cuando temen el castigo de Dios o de los hombres, pero si la fortuna ayuda y huye el temor, comen su pan alegremente como si estuviera bendito. Mas la codicia tiene garras para coger, pero no tiene manos para labrar. Cuando llegó el verano siguiente, la tierra, empobrecida, parecía fruncir el ceño a sus señores. Entre los trigos había más amapolas y hierbajos que rubias espigas. Heladas tardías habían matado en flor los frutos de la huerta. Las ovejas morían por docenas porque una vieja, a quien se tenía por bruja, les hizo mala hechicería. Y si un año era malo, otro peor le seguía. Aquellos campos estaban malditos, y los Álvar González venían tan a menos, como iban a más querellas y enconos entre las mujeres. Cada uno de los hermanos tuvo 2 hijos que no pudieron lograrse, porque el odio había envenenado la leche de las madres. Una noche de invierno, ambos hermanos y sus mujeres rodeaban el hogar donde ardía un fuego mezquino
que se iba extinguiendo poco a poco. No tenían leña, ni podían buscarla a aquellas horas. Un viento helado penetraba por las rendijas del postigo y se le oía bramar en la chimenea. Fuera caía la nieve en torbellinos. Todos miraban silenciosos las ascuas mortecinas cuando llamaron a la puerta. «¿Quién será a estas horas?», dijo el mayor. «Abre tú». Todos permanecieron inmóviles sin atreverse a abrir. Sonó otro golpe en la puerta y una voz que decía: «Abrid, hermanos. Es Miguel. Abrámosle». Cuando abrieron la puerta, cubierto de nieve y embozado en un largo capote, entró Miguel, el menor de Álvar González, que volvía de las Indias. Abrazó a sus hermanos y se sentó con ellos cerca del hogar. Todos quedaron silenciosos. Miguel tenía los ojos llenos de lágrimas y nadie le miraba frente a frente. Miguel, que abandonó su casa siendo niño, tornaba hombre y rico. Sabía las desgracias de su hogar, mas no sospechaba de sus hermanos. Era su porte, caballero. La tez morena, algo quemada, y el rostro enjuto, porque las tierras de ultramar dejan siempre huella, pero en la mirada de sus grandes ojos brillaba la juventud. Sobre la frente, ancha y tersa, su cabello castaño caía en finos bucles. Era el más bello de los tres hermanos, porque al mayor le afeaba el rostro lo espeso de las cejas velludas, y al segundo, los ojos pequeños, inquietos y cobardes, de hombre astuto y cruel. Mientras Miguel permanecía mudo y abstraído, sus hermanos le miraban al pecho, donde brillaba una gruesa cadena de oro. El mayor rompió el silencio y dijo: «¿Vivirás con nosotros?». «Si queréis», contestó Miguel. «Mi equipaje llegará mañana». «Unos suben y otros bajan», añadió el segundo. «Tú traes oro y nosotros, ya ves, ni leña tenemos para calentarnos». El viento batía la puerta y el postigo, y aullaba en la chimenea. El frío era tan grande que estremecía los huesos. Miguel iba a hablar cuando llamaron otra vez a la puerta. Miró a sus hermanos como preguntándoles quién podría ser a aquellas horas. Sus hermanos temblaron de espanto. Llamaron otra vez, y Miguel abrió. Apareció el hueco sombrío de la noche, y una racha de viento le salpicó de nieve el rostro. No vio a nadie en la puerta, mas divisó una figura que se alejaba bajo los copos blancos. Cuando volvió a cerrar, notó que en el umbral había un montón de leña. Aquella noche ardió una hermosa llama en el hogar de Álvar González. Fortuna traía a Miguel de las Américas, aunque no tanta como soñara la codicia de sus hermanos. Decidió afincar en aquella aldea donde había nacido, mas como sabía que toda la hacienda era de sus hermanos, les compró una parte, dándoles por ella mucho más oro del que nunca había valido. Cerróse el trato, y Miguel comenzó a labrar en las tierras malditas. El oro devolvió la alegría al corazón de los malvados. Gastaron sin tino en el regalo y el vicio, y tanto mermaron su ganancia, que al año volvieron a cultivar la tierra abandonada. Miguel trabajaba de sol a sol. Removió la tierra con el arado, limpióla de malas hierbas, sembró trigo y centeno, y mientras los campos de sus hermanos parecían desmedrados y secos, los suyos se colmaron de rubias y macizas espigas. Sus hermanos le miraban con odio y con envidia. Miguel les ofreció el oro que le quedaba a cambio de las tierras malditas. Las tierras de Álvar González eran ya de Miguel, y a ellas tornaba la abundancia de los tiempos del viejo labrador. Los mayores gastaban su dinero en locas francachelas. El juego y el vino llevábanles otra vez a la ruina. Una noche volvían borrachos a su aldea porque habían pasado el día bebiendo y festejando en una feria cercana. Llevaba el mayor el ceño fruncido y un pensamiento feroz bajo la frente.
¿Cómo te explicas tú la suerte de Miguel?, dijo a su hermano. La tierra le colma de riquezas y a nosotros nos niega un pedazo de pan. Brujería y artes de Satanás, contestó el segundo. Pasaba cerca de la huerta y se les ocurrió asomarse a la tapia. La huerta estaba cuajada de frutos. Bajo los árboles y entre los rosales divisaron un hombre encorvado hacia la tierra. Una noche de invierno, ambos hermanos y sus mujeres rodeaban el hogar donde ardía un fuego mezquino que se iba extinguiendo poco a poco. No tenían leña, ni podían buscarla a aquellas horas. Un viento helado penetraba por las rendijas del postigo y se le oía bramar en la chimenea. Fuera caía la nieve en torbellinos. Todos miraban silenciosos las ascuas mortecinas cuando llamaron a la puerta. «¿Quién será a estas horas?», dijo el mayor. «Abre tú». Todos permanecieron inmóviles sin atreverse a abrir. Sonó otro golpe en la puerta y una voz que decía: «Abrid, hermanos. Es Miguel. Abrámosle». Cuando abrieron la puerta, cubierto de nieve y embozado en un largo capote, entró Miguel, el menor de Álvar González, que volvía de las Indias. Abrazó a sus hermanos y se sentó con ellos cerca del hogar. Todos quedaron silenciosos. Miguel tenía los ojos llenos de lágrimas y nadie le miraba frente a frente. Miguel, que abandonó su casa siendo niño, tornaba hombre y rico. Sabía las desgracias de su hogar, mas no sospechaba de sus hermanos. Era su porte, caballero. La tez morena, algo quemada, y el rostro enjuto, porque las tierras de ultramar dejan siempre huella, pero en la mirada de sus grandes ojos brillaba la juventud. Sobre la frente, ancha y tersa, su cabello castaño caía en finos bucles. Era el más bello de los tres hermanos, porque al mayor le afeaba el rostro lo espeso de las cejas velludas, y al segundo, los ojos pequeños, inquietos y cobardes, de hombre astuto y cruel. Mientras Miguel permanecía mudo y abstraído, sus hermanos le miraban al pecho, donde brillaba una gruesa cadena de oro. El mayor rompió el silencio y dijo: «¿Vivirás con nosotros?». «Si queréis», contestó Miguel. «Mi equipaje llegará mañana». «Unos suben y otros bajan», añadió el segundo. «Tú traes oro y nosotros, ya ves, ni leña tenemos para calentarnos». El viento batía la puerta y el postigo, y aullaba en la chimenea. El frío era tan grande que estremecía los huesos. Miguel iba a hablar cuando llamaron otra vez a la puerta. Miró a sus hermanos como preguntándoles quién podría ser a aquellas horas. Sus hermanos temblaron de espanto. Llamaron otra vez y Miguel abrió. Apareció el hueco sombrío de la noche y una racha de viento le salpicó de nieve el rostro. No vio a nadie en la puerta, mas divisó una figura que se alejaba bajo los copos blancos. Cuando volvió a cerrar, notó que en el umbral había un montón de leña. Aquella noche ardió una hermosa llama en el hogar de Álvar González. Fortuna traía a Miguel de las Américas, aunque no tanta como soñara la codicia de sus hermanos. Decidió afincar en aquella aldea donde había nacido, mas como sabía que toda la hacienda era de sus hermanos, les compró una parte, dándoles por ella mucho más oro del que nunca había valido. Cerróse el trato, y Miguel comenzó a labrar en las tierras malditas. El oro devolvió la alegría al corazón de los malvados. Gastaron sin tino en el regalo y el vicio, y tanto mermaron su ganancia, que al año volvieron a cultivar la tierra abandonada. Miguel trabajaba de sol a sol. Removió la tierra con el arado, limpióla de malas hierbas, sembró trigo y centeno, y mientras los campos de sus hermanos parecían desmedrados y secos, los suyos se colmaron de rubias y macizas espigas.
Sus hermanos le miraban con odio y con envidia. Miguel les ofreció el oro que le quedaba a cambio de las tierras malditas. Las tierras de Álvar González eran ya de Miguel, y a ellas tornaba la abundancia de los tiempos del viejo labrador. Los mayores gastaban su dinero en locas francachelas. El juego y el vino llevábanles otra vez a la ruina. Una noche volvían borrachos a su aldea porque habían pasado el día bebiendo y festejando en una feria cercana. Llevaba el mayor el ceño fruncido y un pensamiento feroz bajo la frente. «¿Cómo te explicas tú la suerte de Miguel?», dijo a su hermano. «La tierra le colma de riquezas y a nosotros nos niega un pedazo de pan». «Brujería y artes de Satanás», contestó el segundo. Pasaba cerca de la huerta y se les ocurrió asomarse a la tapia. La huerta estaba cuajada de frutos. Bajo los árboles y entre los rosales divisaron un hombre encorvado hacia la tierra. «Mírale», dijo el mayor. «Hasta de noche trabaja». Miguel!», le gritaron. Pero el hombre aquel no volvía la cara. Seguía trabajando en la tierra, cortando ramas o arrancando hierbas. Los dos atónitos borrachos achacaron al vino que les aborrascaba la cabeza el cerco de luz que parecía rodear la figura del hortelano. Después, el hombre se levantó y avanzó hacia ellos sin mirarles, como si buscase otro rincón del huerto para seguir trabajando. Aquel hombre tenía el rostro del viejo labrador. De la laguna sin fondo, había salido Álvar González para labrar el huerto de Miguel. Al día siguiente, ambos hermanos recordaban haber bebido mucho vino y visto cosas raras en su borrachera, y siguieron gastando su dinero hasta perder la última moneda. Miguel labraba sus tierras y Dios le colmaba de riqueza. Los mayores volvieron a sentir en sus venas la sangre de Caín, y el recuerdo del crimen les azuzaba al crimen. Decidieron matar a su hermano, y así lo hicieron. Ahogáronle en la presa del molino, y una mañana apareció flotando sobre el agua. Los malvados lloraron aquella muerte con lágrimas fingidas, para alejar sospechas en la aldea donde nadie les quería. No faltaba quien les acusase del crimen en voz baja, aunque ninguno osó llevar pruebas a la justicia. Y otra vez volvió a los malvados la tierra de Álvar González, y el primer año tuvieron abundancia, porque cosecharon la labor de Miguel, pero al segundo, la tierra se empobreció. Un día, seguía el mayor encorvado sobre la reja del arado que abría penosamente un surco en la tierra. Cuando volvió los ojos, reparó que la tierra se cerraba y el surco desaparecía. Su hermano cavaba en la huerta, donde solo medraban las malas hierbas, y vio que de la tierra brotaba sangre. Apoyado en la azada contemplaba la huerta, y un frío sudor corría por su frente. Otro día los hijos de Álvar González tomaron silenciosos el camino de la Laguna Negra. Cuando caía la tarde, cruzaban por entre las hayas y los pinos. Dos lobos que se asomaron a verles huyeron espantados. «¡Padre!», gritaron. Y cuando en los huecos de las rocas el eco repetía «¡Padre! ¡Padre! ¡Padre!», ya se los había tragado el agua de la laguna sin fondo. La tierra de Álvar González, al poeta Juan Ramón Jiménez. Siendo mozo Álvar González, dueño de mediana hacienda, que en otras tierras se dice bienestar y aquí opulencia, en la feria de Berlanga, prendóse de una doncella y la tomó por mujer, al año de conocerla. Muy ricas las bodas fueron, y quien las vio las recuerda. Sonadas las tornabodas que hizo Álvar en su aldea. Hubo gaitas, tamboriles, flauta, bandurria y vihuela, fuegos a la valenciana y danza a la aragonesa. Feliz vivió Álvar González,
en el amor de su tierra, naciéronle 3 varones, que en el campo son riqueza. Y, ya crecidos, los puso, uno a cultivar la huerta, otro a cuidar los merinos, y dio el menor a la iglesia. Mucha sangre de Caín tiene la gente labriega, y en el hogar campesino armó la envidia pelea. Casáronse los mayores, tuvo Álvar González nueras que le trajeron cizaña, antes que nietos le dieran. La codicia de los campos ve tras la muerte la herencia, no goza de lo que tiene, por ansia de lo que espera. El menor que a los latines prefería las doncellas, hermosas y no gustaba de vestir por la cabeza. Colgó la sotana un día y partió a lejanas tierras. La madre lloró y el padre diole bendición y herencia. Álvar González ya tiene la adusta frente arrugada, por la barba le platea la sombra azul de la cara. Una mañana de otoño salió solo de su casa. No llevaba sus lebreles, agudos canes de caza. Iba triste y pensativo. Por la alameda dorada anduvo largo camino y llegó a una fuente clara. Echóse en la tierra, puso sobre una piedra la manta y a la vera de la fuente durmió al arrullo del agua. El sueño. Y Álvar González veía, como Jacob, una escala que iba de la tierra al cielo, y oyó una voz que le hablaba. Mas las hadas hilanderas, entre las vedijas blancas y vellones de oro, han puesto un mechón de negra lana. 3 niños están jugando. A la puerta de su casa, entre los mayores brinca un cuervo de negras alas. La mujer vigila, cose, y a ratos sonríe y canta. «Hijos, ¿qué hacéis?», les pregunta. Ellos se miran y callan. «Subid al monte, hijos míos, y antes que la noche caiga, con un brazado de estepas, hacedme una buena llama. Sobre el lar de Álvar González está la leña apilada. El mayor quiere encenderla, pero no brota la llama. Padre, la hoguera no prende, está la estepa mojada». Su hermano viene a ayudarle y arroja astillas y ramas sobre los troncos de roble, pero el rescoldo se apaga. Acude el menor y enciende, bajo la negra campana de la cocina, una hoguera que alumbra toda la casa. Álvar González levanta en brazos al más pequeño y en sus rodillas lo sienta. Tus manos hacen el fuego. Aunque el último naciste, tú eres en mi amor primero. Los 2 mayores se alejan por los rincones del sueño. Entre los 2 fugitivos reluce un hacha de hierro. Aquella tarde, sobre los campos desnudos, la luna llena manchada de un arrebol purpurino, enorme globo asomaba. Los hijos de Álvar González, silenciosos, caminaban y han visto al padre dormido junto de la fuente clara. Tiene el padre entre las cejas un ceño que le aborrasca, el rostro un tachón sombrío, como la huella de un hacha. Soñando está con sus hijos, que sus hijos lo apuñalan, y cuando despierta mira que es cierto lo que soñaba. A la vera de la fuente quedó Álvar González muerto. Tiene 4 puñaladas entre el costado y el pecho, por donde la sangre brota, más un hachazo en el cuello. Cuenta la hazaña del campo, el agua clara corriendo, mientras los 2 asesinos huyen hacia los hayedos, hasta la Laguna Negra, bajo las fuentes del Duero. Llevan el muerto dejando detrás un rastro sangriento, y en la laguna sin fondo, que guarda bien los secretos, con una piedra amarrada, a los pies, tumba le dieron. Se encontró junto a la fuente la manta de Álvar González, y camino del hayedo se vio un reguero de sangre.
Nadie de la aldea ha osado a la laguna acercarse, y el sondarla inútil fuera, que es la laguna insondable. Un buhonero que cruzaba aquellas tierras errante fue en Dauria acusado, preso y muerto en garrote infame. Pasados algunos meses, la madre murió de pena. Los que muerta la encontraron dicen que las manos yertas sobre su rostro tenía oculto el rostro con ellas. Los hijos de Álvar González ya tienen majada y huerta, campos de trigo y centeno, y prados de fina hierba, en el olmo viejo, hendido. Por el rayo, la colmena, 2 yuntas para el arado, un mastín y 1000 ovejas. Otros días, ya están las zarzas floridas y los ciruelos blanquean. Ya las abejas doradas liban para sus colmenas, y en los nidos que coronan las torres de las iglesias asoman los garabatos ganchudos de las cigüeñas. Ya los olmos del camino y chopos de las riberas de los arroyos que buscan al Padre Duero verdean. El cielo está azul, los montes sin nieve son de violeta. La tierra de Álvar González se colmará de riqueza. Muerto está quien la ha labrado, mas no le cubre la tierra. La hermosa tierra de España, adusta, fina y guerrera. Castilla de largos ríos, tiene un puñado de sierras entre Soria y Burgos como reductos de fortaleza, como yelmos crestonados, y Urbión es una cimera. Los hijos de Álvar González, por una empinada senda, para tomar el camino, de Salduero a Covaleda, cabalgan en pardas mulas bajo el pinar de Vinuesa. Van en busca de ganado, con que volver a su aldea, y por tierra de pinares, larga jornada comienzan. Van Duero arriba, dejando atrás los arcos de piedra del puente y el caserío, de la ociosa y opulenta villa de indianos. El río, al fondo del valle, suena, y de las cabalgaduras los cascos baten las piedras. A la otra orilla del Duero canta una voz lastimera. La tierra de Álvar González se colmará de riqueza, y el que la tierra ha labrado no duerme bajo la tierra. Llegados son a un paraje en donde el pinar se espesa, y el mayor que abre la marcha su parda mula espolea diciendo: démonos prisa, porque son más de 2 leguas de pinar, y hay que apurarlas antes que la noche venga. 2 hijos del campo, hechos a quebradas y asperezas, porque recuerdan un día, la tarde en el monte tiemblan, allá en lo espeso del bosque, otra vez la copla suena. La tierra de Álvar González se colmará de riqueza, y el que la tierra ha labrado no duerme bajo la tierra. Desde Salduero el camino va al hilo de la ribera, a ambas márgenes del río. El pinar crece y se eleva, y las rocas se aborrascan. Al par que el valle se estrecha, los fuertes pinos del bosque, con sus copas gigantescas y sus desnudas raíces amarradas a las piedras, los de troncos plateados, cuyas frondas azulean, pinos jóvenes, los viejos, cubiertos de blanca lepra, musgos y líquenes canos, que el grueso tronco rodean, colman el valle y se pierden. Rebasando ambas laderas, Juan, el mayor, dice: hermano, si Blas Antonio apacienta, cerca de Urbión su vacada, largo camino nos queda. Cuanto hacia Urbión alarguemos, se puede acortar de vuelta, tomando por el atajo, hacia la Laguna Negra y bajando por el puerto, de Santa Inés a Vinuesa. Mala tierra y peor camino. Te juro que no quisiera verlos otra vez. Cerremos los tratos en Covaleda. Hagamos noche y al alba volvámonos a la aldea, por este valle que, a veces, quien piensa atajar rodea. Cerca del río cabalgan los hermanos y contemplan
como el bosque centenario. Al par que avanzan, aumenta, y los peñascos del monte, el horizonte les cierran. El agua que va saltando parece que canta o cuenta. La tierra de Álvar González se colmará de riqueza, y el que la tierra ha labrado no duerme bajo la tierra. Castigo. Aunque la codicia tiene redil que encierre la oveja, trojes que guardan el trigo, bolsas para la moneda, y garras, no tiene manos que sepan labrar la tierra. Así, a un año de abundancia, siguió un año de pobreza. En los sembrados crecieron las amapolas sangrientas, pudrió el tizón las espigas de trigales y de avenas, hielos tardíos mataron en flor la fruta en la huerta, y una mala hechicería hizo enfermar las ovejas. A los dos Álvar González maldijo Dios en sus tierras, y al año pobre siguieron luengos años de miseria. Es una noche de invierno, cae la nieve en remolinos. Los Álvar González velan, un fuego casi extinguido. El pensamiento amarrado, tienen aún recuerdo mismo, y en las ascuas mortecinas del hogar los ojos fijos, no tienen leña ni sueño. Larga es la noche y el frío arrecia, un candilejo humea en el muro ennegrecido, el aire agita la llama, que pone un fulgor rojizo sobre las dos pensativas testas de los asesinos. El mayor de Álvar González, lanzando un ronco suspiro, rompe el silencio exclamando: «Hermano, qué mal hicimos». El viento la puerta bate, hace temblar el postigo, y suena en la chimenea con hueco y largo bramido. Después el silencio vuelve, y a intervalos el pabilo del candil chisporrotea en el aire aterecido. El segundo dijo: «Hermano, demos lo viejo al olvido». El viajero. Es una noche de invierno. Azota el viento las ramas de los álamos, la nieve. Ha puesto la tierra blanca. Bajo la nevada un hombre por el camino cabalga. Va cubierto hasta los ojos, embozado en negra capa. Entrado en la aldea, busca de Álvar González la casa, y ante su puerta llegado, sin echar pie a tierra, llama. Los dos hermanos oyeron una aldaba a la puerta y de una cabalgadura, los cascos sobre las piedras. Ambos los ojos alzaron, llenos de espanto y sorpresa. «¿Quién es?», responda. Gritaron. «Miguel», respondieron fuera. Era la voz del viajero que partió a lejanas tierras. Abierto el portón, entróse, a caballo el caballero, y echó pie a tierra. Venía, todo de nieve cubierto, en brazos de sus hermanos. Lloró algún rato en silencio. Después dio el caballo al uno, al otro capa y sombrero, y en la estancia campesina buscó el arrimo del fuego. El menor de los hermanos, que niño y aventurero, fue más allá de los mares, y hoy torna indiano opulento. Vestía con negro traje de peludo terciopelo, ajustado a la cintura, por ancho cinto de cuero. Gruesa cadena formaba un bucle de oro en su pecho. Era un hombre alto y robusto, con ojos grandes y negros, llenos de melancolía, la tez de color moreno, y sobre la frente comba, enmarañados cabellos, el hijo que saca porte, señor de padre labriego, a quien fortuna le debe amor, poder y dinero. De los tres Álvar González, era Miguel el más bello, porque al mayor afeaba el muy poblado entrecejo, bajo la frente mezquina, y al segundo los inquietos ojos que mirar no saben. De frente, torvos y fieros, los tres hermanos contemplan el triste hogar en silencio, y con la noche cerrada, arrecia el frío y el viento. «Hermanos, ¿no tenéis leña?», dice Miguel. «No tenemos»,
responde el mayor. Un hombre, milagrosamente, ha abierto la gruesa puerta cerrada con doble barra de hierro. El hombre que ha entrado tiene el rostro del padre muerto. Un halo de luz dorada orla sus blancos cabellos. Lleva un haz de leña al hombro y empuña un hacha de hierro. El indiano, de aquellos campos malditos, Miguel a sus 2 hermanos, compró una parte que mucho caudal de América trajo, y aun en tierra mala, el oro luce mejor que enterrado, y más en mano de pobres que oculto en orza de barro. Dióse a trabajar la tierra, con fe y tesón el indiano, y a laborar los mayores. Sus pegujales tornaron, ya con macizas espigas, preñadas de rubios granos, a los campos de Miguel tornó el fecundo verano, y ya de aldea en aldea se cuenta como un milagro que los asesinos tienen la maldición en sus campos. Ya el pueblo canta una copla que narra el crimen pasado. A la orilla de la fuente lo asesinaron, qué mala muerte le dieron los hijos malos. En la laguna sin fondo al padre muerto arrojaron. No duerme bajo la tierra el que la tierra ha labrado. Miguel, con sus 2 lebreles y armado de su escopeta, hacia el azul de los montes, en una tarde serena, caminaba entre los verdes chopos de la carretera y oyó una voz que cantaba: no tiene tumba en la tierra, entre los pinos del valle del Revinuesa, al padre muerto llevaron hasta la laguna negra. La casa de Álvar González, era una casona vieja, con 4 estrechas ventanas, separada de la aldea, 100 pasos y entre 2 olmos, que, gigantes centinelas, sombra le dan en verano, y en el otoño, hojas secas. Es casa de labradores, gente, aunque rica, plebeya, donde el hogar humeante, con sus escaños de piedra, se ve sin entrar si tiene abierta al campo la puerta. Al arrimo del rescoldo del hogar borbollonean 2 pucherillos de barro que a 2 familias sustentan. A diestra mano la cuadra y el corral, a la siniestra huerto y abejar, y al fondo una gastada escalera que va a las habitaciones, partidas en 2 viviendas. Los Álvar González moran, con sus mujeres en ellas. A ambas parejas que hubieron, sin que lograrse pudieran, 2 hijos. Sobrado espacio les da la casa paterna. En una estancia que tiene luz al huerto, hay una mesa con gruesa tabla de roble, 2 sillones de baqueta, colgado en el muro un negro, ábaco de enormes cuentas y unas espuelas mohosas sobre un arcón de madera. Era una estancia olvidada, donde hoy Miguel se aposenta, y era allí donde los padres veían en primavera el huerto en flor y en el cielo, de mayo, azul, la cigüeña, cuando las rosas se abren y los zarzales blanquean, que enseñaba a sus hijuelos a usar de las alas lentas, y en las noches del verano, cuando la calor desvela, desde la ventana al dulce, ruiseñor cantar oyeran. Fue allí donde Álvar González, del orgullo de su huerta y del amor de los suyos, sacó sueños de grandeza, cuando en brazos de la madre vio la figura risueña del primer hijo, bruñida, de rubio sol la cabeza, del niño que levantaba las codiciosas, pequeñas, manos a las rojas guindas y a las moradas ciruelas, o aquella tarde de otoño, dorada, plácida y buena. Él pensó que ser podría feliz el hombre en la tierra. Hoy canta el pueblo una copla que va de aldea en aldea. Oh casa de Álvar González, qué malos días te esperan. Casa de los asesinos, que nadie llame a tu puerta. Es una tarde de otoño, en la alameda dorada,
No quedan ya ruiseñores. Enmudeció la cigarra. Las últimas golondrinas, que no emprendieron la marcha, morirán, y las cigüeñas, de sus nidos de retamas, en torres y campanarios, huyeron sobre la casa de Álvar González. Los olmos, sus hojas, que el viento arranca, van dejando, todavía, las 3 redondas acacias en el atrio de la iglesia conservan verdes sus ramas, y las castañas de Indias a intervalos se desgajan, cubiertas de sus erizos. Tiene el rosal rosas grana otra vez, y en las praderas brilla la alegre otoñada. En laderas y en alcores, en ribazos y en cañadas, el verde nuevo y la hierba, aun del estío quemada, alternan los serrijones, pelados, las lomas calvas, se coronan de plomizas, nubes apelotonadas, y bajo el pinar gigante, entre las marchitas zarzas y amarillentos helechos, corren las crecidas aguas a engrosar el padre río, por canchales y barrancas, abunda en la tierra un gris, de plomo y azul de plata, con manchas de roja herrumbre, todo envuelto en luz violada. Oh tierras de Álvar González, en el corazón de España, tierras pobres, tierras tristes, tan tristes que tienen alma. Páramo que cruza el lobo, aullando a la luna clara, de bosque a bosque, baldíos, llenos de peñas rodadas, donde roída de buitres brilla una osamenta blanca. Pobres campos solitarios, sin caminos ni posadas. Oh pobres campos malditos, pobres campos de mi patria. La tierra, una mañana de otoño, Juan y el indiano aparejan las 2 yuntas de la casa. Martín se quedó en el huerto, arrancando hierbas malas. Una mañana de otoño, cuando los campos se aran sobre un otero que tiene el cielo de la mañana. Por fondo, la parda yunta de Juan lentamente avanza, cardos, lampazos y abrojos, avena loca y cizaña, llenan la tierra maldita, tenaz a pico y escarda. Del corvo arado de roble, la hundida reja trabaja, con vano esfuerzo. Parece que al parque yende la entraña, del campo yace camino. Se cierra otra vez la zanja. Cuando el asesino labre, será su labor pesada. Antes que un surco en la tierra, tendrá una arruga en la cara. Martín, que estaba en la huerta, cavando sobre su azada, quedó apoyado un momento. Frío sudor le bañaba el rostro. Por el oriente, la luna llena, manchada, de un arrebol purpurino, lucía tras de la tapia del huerto. Martín tenía la sangre de horror helada, la azada que hundió en la tierra. Teñida de sangre estaba, en la tierra en que ha nacido, supo afincar el indiano. Por mujer a una doncella, rica y hermosa ha tomado. La hacienda de Álvar González ya es suya, que sus hermanos todo le vendieron, casa, huerto, colmenar y campo. Los asesinos, Juan y Martín, los mayores, de Álvar González, un día, pesada marcha emprendieron. Con el alba, Duero arriba, la estrella de la mañana, en el alto azul ardía. Se iba tiñendo de rosa la espesa y blanca neblina de los valles y barrancos, y algunas nubes plomizas a Urbión, donde el Duero nace, como un turbante ponían. Se acercaban a la fuente. El agua clara corría, sonando cual si contara una vieja historia dicha 1000 veces y que tuviera 1000 veces que repetirla. Agua que corre en el campo, dice en su monotonía. Yo sé el crimen, no es un crimen, cerca del agua, la vida. Al pasar los 2 hermanos, relataba el agua limpia. A la vera de la fuente, Álvar González dormía. Anoche, cuando volvía a casa, Juan a su hermano
dijo. A la luz de la luna, era la huerta un milagro. Lejos, entre los rosales, divisé un hombre inclinado hacia la tierra. Brillaba una hoz de plata en su mano. Después irguióse y, volviendo, el rostro dio algunos pasos por el huerto sin mirarme, y a poco lo vi encorvado, otra vez sobre la tierra. Tenía el cabello blanco, la luna llena brillaba, y era la huerta un milagro. Pasado había en el puerto de Santa Inés, ya mediada. La tarde, una tarde triste, de noviembre, fría y parda. Hacia la laguna negra, silenciosos caminaban. Cuando la tarde caía, entre las vetustas hayas y los pinos centenarios, un rojo sol se filtraba. Era un paraje de bosque y peñas aborrascadas, aquí bocas que bostezan, o monstruos de fieras garras, allí una informe joroba, allá una grotesca panza, torvos hocicos de fieras y dentaduras melladas, rocas y rocas, y troncos, ramas y ramas. En el hondón del barranco, la noche, el miedo y el agua. Un lobo surgió. Sus ojos lucían como dos ascuas. Era la noche, una noche, húmeda, oscura y cerrada. Los dos hermanos quisieron volver. La selva ululaba. 100 ojos fieros ardían en la selva, a sus espaldas. Llegaron los asesinos hasta la laguna negra, agua transparente y muda. Qué enorme muro de piedra, donde los buitres anidan y el eco duerme, rodea. Agua clara donde beben las águilas de la sierra, donde el jabalí del monte y el ciervo y el corzo abrevan. Agua pura y silenciosa, que copia cosas eternas. Agua impasible que guarda en su seno las estrellas. Padre, gritaron al fondo de la laguna serena, cayeron, y el eco, Padre, repitió de peña en peña. Gracias por acompañarme una vez más en este viaje por los versos de Antonio Machado. Cada poema es un susurro del alma, una mirada profunda al paisaje y al corazón humano. Y tú has estado ahí, escuchando, sintiendo, respirando junto a las palabras del poeta. Si esta experiencia ha tocado algo en ti, te invito a apoyar el canal con tu me gusta, compartir este vídeo con quienes aman la poesía y dejar un comentario. Tu voz también forma parte de este camino. Nos reencontramos muy pronto, en el siguiente capítulo de Tierras de Castilla, donde la palabra de Machado sigue caminando.